Na Lako Yani wase 21. Ia oqo na vunau mo tauca vei ira. Kevaka ko sa volia e dua na Iperiu me nomu bobula, me qaravi iko ko koya ka yabaki ono ga. Ia ena kena ikavitu sa na sereki wale yani. Kevaka sa lako mai vakai koya ga, ena lako ga vakai koya yani. Kevaka ka vakawati, ena lako vata kaya na watina. Kevaka sa solia vua e dua na watina ko koya na nona turaga, a sa vakasucuma ko koya na luvena tagane se na luvena yalewa, sa na nei koya na nona turaga na watina kei na luvena. Ia ena lako yani ko koya vakai koya ga. Ia kevaka sa kaya vakadodonu na tamata, au sa lomana na noqu turaga kei na watiqu kei na luvequ, au sa sega ni via sereki. Me qai kauti koya na nona turaga vei ira na turaga ni lewa, ka kauta tale ga ki na katuba se na duru ni sogo. Ena qai cula basika na daligana ko koya na nona turaga ena dua na icula. Ena qai qaravi koya ko koya ka tawa mudu. Ia kevaka sa volitaka na luvena yalewa e dua na tamata me vada, ena sega ni lako yani ko koya me vakataki ira na tagane bobula. Kevaka sa sega ni vinakati koya na nona turaga, ni sa kaya oti me watina, me qai laivi koya ko koya me voli tale. Sa tabu vua me volitaka ki na kai tani, ni sa vakaisini koya ko koya. Ia kevaka sa musuka vua na luvena, me na qai cakacaka vua me vaka sa luvena yalewa. Kevaka sa vakawati ki na dua tale, ena sega ni vakalailaitaki kina na kena kakana, na nona isulu kei na nona ivalavala vakaveiwatini. Ia kevaka sa sega ni via cakava vua na ka tolutolu oqo, me na qai lako wale yani ko koya, sa na sega ni voli ena ilavo. O koya sa yavita mate e dua na tamata, ena vakamatei vakaidina ko koya. Ia kevaka sa sega ni nakita na tamata, ia sa solia ki na ligana na Kalou. Au na lesia vei iko na koro me dro kina ko koya. Ia kevaka e dua na tamata sa nakita me vakamatea na kai nona, ni sa lawakitaka, ko na qai kauta tani mai na noqu icabocabo ni soro me mate. Kei koya tale ga sa yavita na tamana se tinana, ena vakamatei vakaidina. Kei koya sa butakoca e dua na tamata, ka volitaki koya, se sa kune ga vua, ena vakamatei vakaidina. Kei koya sa rukaka na tamana se tinana, ena vakamatei vakaidina. Ia kevaka erau veivala e lewe rua na tamata, ka dua sa yavita na ikarua ena vatu se na ligana, a sa sega ni mate ko koya, sa davo ga ena nona imocemoce, kevaka sa duri tale, ka vakaititoko voli e tautuba, me qai kakua ni cudruvi ko koya ka yavita. Ia ena sauma ga vua na siga sa davo kina, ka sauma tale ga na ka me bula vinaka tale kina. Ia kevaka sa yavita na nona tamata se nona vada e dua na tamata ena kau, a sa ciba ni sa yaviti tiko, ena cudruvi vakaidina. Ia kevaka sa bula bogi dua se bogi rua, ena sega ni cudruvi, ni sa nona ilavo ko koya. Ia kevaka erau veivala e lewe rua na tamata, ka ca kina e dua na yalewa sa bukete, a sa lutu dole kina, a sa sega tale na kena ca, ena totogi vakaidina ko koya, me vaka na ka sa lewa vua ko koya na watini yalewa, ka ni ra vakadonuya na mataveilewai. Ia kevaka sa ca kina e muri, ko na qai sauma na mate ena mate, na mata me isau ni mata, na bati me isau ni bati, na liga me isau ni liga, na yava me isau ni yava, na tavu me isau ni tavu, na mavoa me isau ni mavoa, na kuita me isau ni kuita. Ia kevaka sa yavita na mata ni nona tamata, se na mata ni nona vada e dua na tamata, a sa boko kina, me qai sereki koya me lako yani ena vuku ni matana. Ia kevaka sa tila yani na batina na nona tamata, se na batina na nona vada, me qai sereki koya me lako yani ena vuku ni batina. Kevaka sa leuta e dua na tagane se dua na yalewa na pulumakau, a sa mate kina, ena lauviri mate vakaidina na pulumakau, ka na sega ni kani na lewena. Ia ena sega ni cudruvi na kena itaukei. Ia kevaka sa dau veileu e liu na pulumakau koya, a sa tukuni oti vua na kena itaukei, a sa sega ni viribaita ko koya, a sa vakamatea kina e dua na tagane se dua na yalewa, ena lauviri mate na pulumakau, ena vakamatei tale ga na kena itaukei. Kevaka sa lewai vua me totogi lavo me kena isau, me qai solia ko koya na ka sa lesi vua me kena ivoli ni nona bula. Se leuta na gone tagane, se leuta na gone yalewa, ena caka vua me vaka na lewa oqo. Kevaka sa leuta na tamata se na vada na pulumakau, ena solia ko koya vua na nona turaga e 30 na sikeli siliva, me qai lauviri mate na pulumakau. Ia kevaka sa sega ni ubia na ikeliwai e dua na tamata, se dua na tamata sa kelia na ikeliwai ka sega ni ubia, a sa sikalutu kina e dua na pulumakau se dua na asa, ena sauma ga na itaukei ni keliwai, ena solia na ilavo ki na kena itaukei. Ena qai nona na manumanu sa mate. Ia kevaka sa vakacacana na nona pulumakau e dua na tamata na pulumakau ni tani, a sa mate kina, erau na qai volitaka na pulumakau sa bula, ka wasea rua na kena ivoli me nodrau. Me rau wasea rua tale ga na manumanu sa mate. Ia kevaka sa kilai ni sa dau veileu e liu na pulumakau, a sa sega ni viribaita na kena itaukei, ena sauma vakaidina na pulumakau ena pulumakau. Ia ena nona ga na manumanu sa mate. Wase 22. Kevaka sa butakoca na pulumakau se na sipi e dua na tamata, ka vakamatea se volitaka, ena sauma ko koya na pulumakau e dua ena pulumakau e lima, se na sipi e dua ena sipi e va. Kevaka sa kune na butako ni sa basuka tiko na vale, a sa moku mate, ena sega ni tarogi na nona mate. Ia kevaka sa cadra vua na matanisiga, ena qai tarogi na nona mate, me sauma vakavinaka ko koya. Kevaka sa sega na nona ka, me qai volitaki ko koya me isau ni ka sa butakoca. Kevaka sa kune bula vua na ka sa butakoca, se pulumakau, se asa, se sipi, me qai sauma me rauta vakarua. Kevaka e dua na tamata sa vuna na kena laukana e dua na were se veivaini, ni sa kauta kina na nona manumanu, a sa kani na nona were na tamata tani, ena sauma ga ena ka vinaka sara mai na nona were, se nona veivaini vinaka sara. Kevaka sa waqa loa mai e dua na buka, a sa katia na veico, a sa kama kina na ibinibini sila, se na sila sa tu, se na veiwere, ena sauma vakaidina ko koya sa vakawaqa na buka. Kevaka e dua na tamata sa solia vua na kai nona na ilavo se na iyaya me maroroya, a sa butakoci mai na vale ni tamata koya, kevaka sa kune na butako, me qai sauma vakarua ko koya. Kevaka sa sega ni kune na butako, me qai kau na itaukei ni vale koya vei ira na mataveilewai, me bubului ni sa sega ni tara ko koya e dua na nona iyau na kai nona. Ena ivalavala vakabutako kece ga, se na pulumakau, se na asa, se na sipi, se na isulu, se dua na ka sa yali, sa kaya e dua sa nona, na ka sa veiletitaki vei rau ena kau vei ira na mataveilewai. Ko koya era sa vakacala na mataveilewai, ena sauma vakarua vua na kai nona. Kevaka sa dua na tamata sa solia vua na kai nona e dua na asa, se na pulumakau, se na sipi, se dua na manumanu, me vakaraica, a sa mate se mavoa, se vakasavi tani, ka sega na tamata sa raica, me qai bubului ena mata i Jiova, ni sa sega ni tara ko koya e dua na nona iyau na kai nona. Me qai donuya ga na kena itaukei, ia ena qai sega ni sauma ko koya. Ia kevaka sa butakoci vua, me qai sauma ko koya vua na kena itaukei. Kevaka sa dresulaki, me qai kauta ga mai me kilai, ena sega ni sauma ko koya na ka sa dresulaki. Ia kevaka sa dua na tamata sa kerea na nona ka na kai nona, a sa mavoa se mate, ni sa sega ni tiko kaya na kena itaukei, ena qai sauma vakaidina ko koya. Kevaka sa tiko kaya na kena itaukei, ena qai sega ni sauma ko koya. Kevaka sa ka e kere, sa lako ena vuku ni kena ikere. Ia kevaka sa dua na tamata sa temaka e dua na gone yalewa sa sega ni musu, a sa veiyacovi kaya, me qai solia dina vua ko koya na iyau me watina. Kevaka sa bese sara ni soli koya vua ko tamana, me qai solia na ilavo ko koya me vaka na iyau sa dau soli vei ira na gone yalewa. Dou kakua ni vakabula e dua na yalewa sa dau caka isausau. Ko koya sa koto vata kei na manumanu e yavaiva ena vakamatei vakaidina. Ko koya sa vakacabora na isoro vua na kalou tani, ka sega vei Jiova duadua ga, ena vakarusai sara. Ia dou kakua ni vakararawataka e dua na vulagi, se vakasaurarataka, ni dou a vulagi mai na vanua ko Ijipita. Dou kakua ni vakararawataka e dua na yada, se dua sa sega ni vakatamani. Kevaka dou sa vakararawataka vakalailai, a ra sa tagi vakalailai ga vei au, ka'u na rogoca vakaidina na nodra tagi. Ia ena waqa mai na noqu cudru, ka'u na qai vakamatei kemudou ena iseleiwau, ka na yada na watimudou, ka na sega ni vakatamani na luvemudou. Kevaka dou sa solia me talevaki na ilavo vua e dua na noqu tamata sa dravudravua ka tiko kei iko, mo kakua ni vaka e dua sa via volivoli vua. Dou kakua ni taroga vua na kena ikere. Kevaka dou sa taura na nona isulu na kai nomu me kena ivakadinadina, dou vakasuka vua ni sa laki dromu na matanisiga. Ni sa nona itutuvi ga oqori, na itutuvi ni yagona. A cava na ka me moce kina? Ia ni sa tagi vei au ko koya, ka'u na rogoca, ni'u sa yalololoma. Dou kakua ni vosa vakacacataki ira na mataveilewai, se rukaki koya sa turaga vei ira na kai nomudou. Dou kakua ni berabera ni cabora na isevu ni nomu vuata, kei na nomu waini, kei na waiwai. Mo dou solia vei au na ulumatua ni luvemudou tagane. Dou kitaka vaka kina kei na nomu pulumakau kei na nomu sipi. Sa bogi vitu ena tiko kei tinana, ena kena ikawalu ni siga mo dou solia vei au. Ia dou na noqu tamata tabu, mo dou kakua tale ga ni kania na lewe ni manumanu sa dresulaki mai veikau. Dou biuta ga ki na koli. Wase 23. Dou kakua ni vakadinata e dua na irogorogo lasu. Mo dou kakua ni vukei koya na tamata ca, ni dou sa vakadinadina vakatawa dodonu. Mo dou kakua ni muri ira na lewe vuqa me caka ca. Mo dou kakua tale ga ni vosa vata kei ira na lewe vuqa ena ka e lewai tiko, me vakatanitaki na lewa. Mo dou kakua tale ga ni vukea vakatawa dodonu na dravudravua ena nona veileti. Kevaka dou sa kunea na nona pulumakau se nona asa na nomu meca, ni sa lako sese, mo kauta sara tale vua. Kevaka ko sa raica na asa nei koya sa cati iko, ni sa koto e ruku ni nona icolacola, mo kua so ni laiva vei koya, mo drau veivuke vata kaya ga. Mo dou kakua ni kauta vakatani na lewa vua na nomu dravudravua ena nona veileti, mo dou yawa ki na ka lasu. Kakua tale ga ni vakamatea na tawa cala kei na yalododonu, ni'u na sega ni vakadonui koya na tamata ca. Mo dou kakua tale ga ni taura na isolisoli, ni sa vakamatabokotaki ira era rai vinaka na isolisoli, ka kauta vakatani na nodra vosa na yalododonu. Dou kakua tale ga ni vakasaurarataka na vulagi, ni dou sa kila na yalo ni vulagi, ni dou a vulagi mai na vanua ko Ijipita. E ono na yabaki mo dou tea kina na nomudou vanua, ka kumuna na vuana. Ia ena kena ikavitu mo laiva mada me lumulumu, me ra kana kina ko ira na kai nomu era sa dravudravua. Ia na ka era vakavoca me kania na manumanu ni vanua. Mo dou cakacaka vaka kina ki na nomudou veivaini kei na nomu veiolive. E ono na siga mo dou kitaka kina na nomudou cakacaka, ia ena kena ikavitu ni siga mo dou vakacegu. Me vakacegu kina na nomu pulumakau kei na nomu asa, ka me kaukauwa kina na luvena na nomu vada kei na vulagi. Ia ena ka kece ga ka'u sa kaya vei kemudou, dou qarauni kemudou. Ia dou kakua ni cavuta na yacadra na kalou tani, me kakua ni rogo mai na gusumudou. Mo dou cakava vakatolu na soqoni levu vei au ena yabaki. Mo cakava na soqoni levu ni madrai sa sega ni vakaleveni. Mo kania na madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu, me vaka ka'u a vakarota kina vei kemudou ena gauna sa lokuci, ena vula ko Epepi, ni ko a lako mai kina mai Ijipita. Ia me kakua e dua me lako wale mai vei au. Kei na soqoni levu ni magomago, na isevu ni nomudou cakacaka dou a tea ena nomudou veiwere. Kei na soqoni levu ni kumukumuni, ni sa cava na yabaki, ni dou sa kumuna vata oti na nomudou cakacaka mai na veiwere. Me rairai vakatolu ena mata i Jiova na Turaga ko ira kece ga na nomudou tagane ena yabaki. Dou kakua ni cabora vata kei na madrai sa vakaleveni na dra ni noqu isoro. Ia me kakua ni vo me yacova na mataka na uro ni noqu isoro. A isevu sa liu sara ena nomudou vanua mo dou kauta ki na vale i Jiova na nomudou Kalou. Dou kakua ni vakasaqa na luve ni me ena wai ni sucu i tinana. Raica, ka'u sa tala e dua na agilose me liutaki kemudou, me maroroi kemudou ena sala, ka me vakayacori kemudou ki na yasana ka'u sa vakarautaka oti. Dou qarauni kemudou ena vukuna, ka vakarorogo ki na domona. Dou kakua ni vakacudruya, ni na sauma ko koya na nomudou caka cala, ni sa tiko vua na yacaqu. Ia kevaka dou sa vakarorogo sara ki na domona, ka kitaka na ka kece ga ka'u sa kaya, au na qai nodra meca na nomu meca, ka vakararawataki ira era sa vakararawataki kemudou. Ni na liutaki kemudou na noqu agilose, ka kauti kemudou vei ira na Amoraiti, kei na Itaiti, kei na Perisaiti, kei na kai Kenani, na Avaiti, kei na Jepusaiti. Ia ka'u na muduki ira tani, mo dou kakua ni cuva ki na nodra kalou, se qaravi ira, se muria na nodra ivalavala. Ia mo vukici ira sara ga, ka basuka sobu sara na nodra matakau. Ia dou qaravi Jiova ga na nomudou Kalou, ena qai vakalougatataka ko koya na kemu kakana kei na memu wai. Ia ena sega ni tauvi kemudou na mate. Ena sega e dua na ka me lutu dole se yava ena nomudou vanua. Au na vakayacora ga na iwiliwili ni nomu veisiga, Au na tala na noqu veivakatarerei e matamudou, ka vakataqayataka na tamata kece ga dou na yaco yani kina. Ia, ka'u na vakubutaki ira kece ga na nomudou meca me ra dro e matamudou. Ia, ka'u na tala e dua na lago tavuivui rerevaki me liutaki kemudou. Ia, ena vakasevi ira tani e matamudou na Avaiti, kei na kai Kenani, kei na Itaiti. Au na sega ni vakaseva tani e matamudou ena dua na yabaki, de lala na vanua, ka sa levu mai vei kemudou na manumanu ni veikau. Au na vakaseva tani vakamalua tiko e matamudou, mo dou lewe levu mada mai, ka taukena na vanua. Ia ka'u na yalayalana na nomudou vanua, ka vakatekivu mai na Wasa Damudamu, ka yacova na nodra wasawasa na kai Filisitia, ka vakatekivu tale mai na lekutu ka yacova na uciwai, ni'u na solia ki na ligamudou na lewe ni vanua. Ia dou na vakasevi ira tani e matamudou. Dou kakua ni veiyalayalati kei ira, se kei ira na nodra kalou, me ra kakua ni tiko e nomudou vanua, de ra vakacalai kemudou vei au. Ia kevaka dou qaravi ira na nodra kalou, dou na tacori dina kina. Wase 24. A sa kaya vei Mosese ko koya, Ko i kemudou kei Eroni, ko Netapi, kei Epaiu, dou cabe cake mai vei Jiova, ka lewe 70 vei ira na qase ni Isireli. Ia dou tiko vakayawa ka lotu. Ia ko Mosese duadua ga me toro vei Jiova. Ia ko ira me ra kakua ni toro mai, me ra kakua tale ga ni cabe vata kaya ko ira na tamata. A sa lako ko Mosese ka tukuna vei ira na tamata na vosa kece ga i Jiova, kei na lewa kece ga. A ra sa vosa vata na tamata kece ga ka ra kaya, A vosa kece ga sa kaya ko Jiova keimami na cakava. A sa vola na vosa kece ga i Jiova ko Mosese. A sa sou ena mataka, ka cakava na icabocabo ni soro e ruku ni ulunivanua, kei na duru e 12, me vaka na iwiliwili ni veiyavusa i Isireli era 12. A sa tala eso na cauravou mai vei ira na Isireli, a ra sa vakacabora eso na isoro kama, ka vakamatea eso na bulumakau me imadrali ni veivinakati vei Jiova. A sa wase ruataka na dra ko Mosese, ka livia ki na peseni. A sa kureitaka e dua na kena wase ni dra ki na dela ni cabocabo ni soro. A sa taura na ivola ni veiyalayalati, ka wilika ni ra sa rogoca tiko na tamata. A ra sa kaya, A ka kece ga sa kaya ko Jiova keimami na cakava, ka talairawarawa. A sa taura na dra ko Mosese, ka kureitaka vei ira na tamata, ka kaya, Raica, na dra ni veiyalayalati sa ia vei kemudou ena vosa kece ga oqo ko Jiova. Sa ra qai cabe ko Mosese kei Eroni, ko Netapi kei Epaiu, ka le 70 vei ira na qase ni Isireli. A ra sa raica na Kalou nei Isireli, ia sa koto e ruku ni yavana na ka sa vaka na rara vatu. Ia na kena vatu na safaia, a sa vaka dina na lomalagi na kena mamare. A sa sega ni tarai ira na nodra turaga na Isireli ko koya. A ra sa raica na Kalou, ka ra kana ka gunu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo cabe mai vei au ki na ulunivanua, ka tiko kina. Ia kau na solia vei iko na vatu raraba, kei na vunau, kei na ka kau sa lesia, o koya kau sa vola oti. Mo vakatavulica vei ira. A sa cavutu ko Mosese kei Josua na nona dauveivuke. A sa cabeta na ulunivanua ni Kalou ko Mosese. A sa kaya vei ira na qase ko koya, Dou waraki keirau mada eke, me keirau lako tale mada mai vei kemudou. Ka raica, sa tiko kei kemudou ko Eroni kei Uri. Na tamata sa dua na ka me lewai, me lako mai vei rau. A sa cabeta na ulunivanua ko Mosese, a sa ubia na ulunivanua na o. A sa tiko na serau i Jiova ena dela ni ulunivanua ko Sainai. A sa ubia na o ka bogi ono. Ia ena kena ikavitu ni siga sa kacivi Mosese ko koya mai na loma ni o. Ia na serau i Jiova sa vaka na bukawaqa, sa caucaudre na kena irairai ena dela ni ulunivanua, ni sa raica ko ira na Isireli. A sa curu ko Mosese ki loma ni o, a sa cabeta na ulunivanua. A sa tiko mai na ulunivanua ko Mosese ka siga 40 ka bogi 40. Wase 25. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli, me ra caka isolisoli vei au. Dou taura na isolisoli me noqu mai vua na tamata yadua sa uqeti koya kina na lomana. Ia oqo na isolisoli mo dou taura mai vei ira: a koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na vutika ni me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti namunamu, kei na kuli ni babale, kei na kau sitimi, na waiwai ni cina, na isaluwaki ni waiwai me ilumu, kei na kauboi vinaka me vakamai. Na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti kei na itaube. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, me'u tiko kina e na kedra maliwa, me vaka na ka kece ga ka'u sa vakatakila vei iko, me vaka na ivakatakarakara ni vale ni Kalou, kei na ivakatakarakara ni kena iyaya kece ga dau cakava vaka kina. Me ra cakava tale ga e dua na kato e na kau sitimi, me 2 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena cecere. Ia mo botana e na koula dina, mo botana e loma e taudaku tale ga. Ia mo cakava e dua na batina e cake e na koula me volita. Ia mo vakawaicalataka na koula me caka kina e va na kena mama, ka vakota ki na kena tutuna e va. E rua na mama e na dua na yasana, ka rua na mama e na yasana kadua. Mo cakava tale ga e so na ivua e na kau sitimi, ka botana e na koula. Mo qai daramaka na ivua ki na mama e na yasa ni kato ruarua, me colati kina na kato. Me tiko ga na ivua e na mama ni kato, me kakua ni ucu tani mai kina. Ia mo virinoca ki loma ni kato na vunau ka'u na solia vei iko. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni bulubulu e na koula dina, me 2 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena raraba. Mo cakava e rua na jerupi koula e na koula sa lautuki, me tu e na muana ruarua ni cabocabo ni bulubulu. Ia mo cakava e dua na jerupi me tu e na dua na muana, kei na jerupi kadua e na muana kadua. Ia na uma taucoko me caka kina na icabocabo ni bulubulu kei na jerupi ruarua e na muana ruarua. Ia na jerupi me rau vakatetaba tiko e cake, me ubia na icabocabo ni bulubulu e na tabadrau. Ia me rau veiqaravi tu. Me qarava tale ga na icabocabo ni bulubulu na matadrau na jerupi. Mo qai vakataqara na icabocabo ni bulubulu e na dela ni kato. Ia mo virinoca ki loma ni kato na vunau ka'u na solia vei iko. Ia ka'u na tavaki iko mai keri, ka veivosaki kei iko mai na dela ni cabocabo ni bulubulu, mai na maliwa ni jerupi ruarua sa tu e dela ni kato ni vunau, e na ka kece ga ka'u na vunautaka vei iko mo tukuna vei ira na Isireli. Mo cakava tale ga e dua na tepeli e na kau sitimi, me 2 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena cecere. Ia mo botana e na koula dina, ka cakava kina e dua na batina koula e cake me volita. Mo cakava tale ga e dua na belena, me raba ni liga na kena raraba me volita. Ia mo cakava ki na belena e dua na batina koula me volita. Ia mo cakava e va na kena mama koula, ka vakota na mama ki na tutuna vava sa tu e na yavana vava. Me ra donuya na belena na mama, me idaradara ni vua, me colati kina na tepeli. Ia mo cakava na ivua e na kau sitimi, ka botana e na koula, me colati kina na tepeli. Ia mo cakava na kena dari, kei na kena itaki, kei na kena bilo, kei na kena sedre, me livilivi kina. Mo cakava e na koula dina. Ia mo tauca ki na tepeli na madrai dau raici, me tu e mataqu e na veisiga. Mo cakava tale ga e dua na itutu ni cina e na koula dina sa lautuki, na tolona, kei na tabana, na kena bilo lalai, na kena pomekaraneti, kei na kena senikau, ia me uma taucoko me caka kina. Kei na tabana e ono me lako mai na yasana ruarua, e tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana e dua, ka tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana kadua. E tolu na bilo me vaka na seni amodi, ka dua na pomekaraneti, ka dua na senikau, e na tabana e dua. Ka tolu na bilo me vaka na amodi, ka dua na pomekaraneti, ka dua na senikau, e na tabana kadua. Me vaka kina na tabana e ono sa tete yani mai na itutu ni cina. Ia e na itutu ni cina me va na bilo sa vaka na seni amodi, na nodratou pomekaraneti kei na nodratou senikau. Ia me dua na pomekaraneti e ruku ni tabana e rua, ka dua na pomekaraneti e ruku ni tabana e rua, ka dua na pomekaraneti e ruku ni tabana e rua, me rauta na tabana e ono sa tete yani mai na itutu ni cina. Me caka e na ka e dua na kedra iukuuku mokimokiti kei na tabadra. O koya taucoko e na dua bau ga na tiki ni koula dina sa lautuki. Ia mo cakava na kena cina me vitu, ia me ra tutuvaka na kena cina, me vakararamataka na kena yasana, kei na kena ikoti ni cina, kei na kena dare ni de ni cina, me koula dina. Me caka oqo kei na iyaya kece ga oqo, ena dua na taledi kolo dina. Ia mo cakava dina sara me vaka na kedra ivakatakarakara ka vakatakilai vei iko mai na ulunivanua. Wase 26. Ia mo cakava na noqu vale na isulu lineni e 10 sa caka ena lineni matailalai ni wamuloci, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula. Mo cakava kina eso na jerupi, na cakacaka ni dua na mataivuku. A kena balavu na isulu yadua me 28 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu yadua me 4 na kiupiti. Me tauvata na kedra ivakarau na isulu kece ga. Me cula vata na isulu e lima e dua ki na dua, ka cula vata na isulu e lima e dua ki na dua. Ia mo cakava eso na ivakamatavili ena ka pelu ena tutu ni sulu e dua mai na tutuna sa cula. Mo cakava vaka tale ga kina ena tutu ni sulu e saukana ena ikarua ni ka sa cula. E 50 na ivakamatavili mo cakava ena isulu e dua, ka 50 na ivakamatavili mo cakava ena bele ni sulu ena ikarua ni ka sa cula, me veitauri kina na ivakamatavili. Ia mo cakava e 50 na iqila koula, ka veiqilaitaka na isulu ena iqila, ka me dua bau ga na vale ni Kalou. Ia mo cakava eso na isulu ena vutikanime me iubi ni vale ni Kalou. Mo cakava me 11 na isulu, a kena balavu na isulu e dua me 30 na kiupiti, kei na kena raraba e dua na isulu me 4 na kiupiti. Me dua ga na kedra ivakarau na isulu e 11. Ia mo cula vata e lima na isulu me dua, ka ono na isulu me dua, ka lobia na kena ikaono ni sulu ena mata ni vale tabu. Ia mo cakava e 50 na ivakamatavili ena tutu ni sulu e dua e saukana ena ka sa cula, ka 50 na ivakamatavili ena tutu ni sulu ena ikarua ni ka sa cula. Ia mo cakava e 50 na iqila parasa, ka veiqilaitaka ki na ivakamatavili, ka veiqilaitaka vata na vale tabu me dua ga. Ia na kena vo ni sulu ni vale tabu, na tiki ni sulu sa vo, ena savu yani mai daku ni vale ni Kalou. Ka 1 na kiupiti ena yasana vaka, ka 1 na kiupiti ena yasana vaka, na kena vo ni balavu ni sulu ni vale tabu, me savu yani ena yasa ni vale ni Kalou ruarua, ka me ubi kina. Ia mo cakava e dua na iubi ni vale tabu ena kuli ni sipi tagane sa soboti damudamu, ka dua na iubi e cake ena kuli ni babale. Ia mo cakava na veipapa ni vale tabu ena kau sitimi me duri tu. Na kena balavu e dua na papa me 10 na kiupiti. Ia na kena raraba na papa yadua me 1 na kiupiti kei na afa kiupiti. Ia na mua ni papa yadua ki ra me basoga rua, ka me yatuni me veitaravi. Mo cakava vaka kina na papa kece ga ni vale ni Kalou. Ia me 20 na papa ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. Ia mo cakava e 40 na qara siliva e ruku ni papa e 20, e rua na qara e ruku ni papa e dua, me dara kina na kena basoga ruarua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena basoga ruarua. Ia ki na ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, koya sa donuya na tokalau, me 20 na papa. Ki na kedra qara siliva e 20, e rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Ia ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ra, mo cakava e ono na papa. Ka rua na papa mo cakava ki na tutu ni vale ni Kalou ena yasana ruarua. Ia e rau na vauci vata e ra, ka vauci vata e cake, ki na dua na mama. Me rau vaka kina ruarua, me rau tutuna ruarua. Ia ena walu na papa, kei na kedra veiqara siliva, e 16 na qara. E rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Mo cakava tale ga eso na ikolokolo ena kau sitimi, e lima ki na veipapa ena yasa e dua ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ena ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ena yasa ni vale ni Kalou, ki na yasana sa donuya na ra. Ia na ikolokolo e loma ena gau ni veipapa, mai na kubu e dua ki na kubu kadua. Ia mo botana na veipapa ena koula, ka cakava ena koula na kedra veimama me idaradara ni veikolokolo. Mo botana tale ga na veikolokolo ena koula. Mo qai vakaduria cake na vale ni Kalou me vaka na kena ivakatakarakara ka vakatakilai vei iko ena ulunivanua. Ia mo cakava e dua na ilati ena ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na line ni matailalai ni wamuloci. Me caka kina eso na jerupi, na cakacaka ni dua na mataivuku. Ia mo vakarubeca e na duru sitimi e va sa botani e na koula. Me koula ga na kedratou iruberube, e na qara siliva e va. Ia mo vakarubeca na ilati e ruku ni veiqila, mo qai vakacuruma kina ki loma na lati na kato ni vunau. Ia na ilati ena wasea vei kemudou na tikina tabu mai na tikina tabu sara. Ia na icabocabo ni bulubulu mo vakataqara ki dela ni kato ni vunau e na tikina tabu sara. Ia na tepeli me tu e taudaku ni lati, kei na itutu ni cina me qarava na tepeli e na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. Ia me tu na tepeli e na yasa sa donuya na tokalau. Ia mo cakava e dua na isogo ni vale tabu e na ka pelu ka lokaloka ka kulakula, kei na line ni matailalai ni wamuloci. Sa caka e na talitali sulu. Ia mo cakava e lima na duru sitimi ki na isogo koya, ka botana e na koula. Me koula tale ga na kedratou iruberube. Ia mo vakawaicalataka na parasa ka cakava kina e lima na kedra qara. Wase 27. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni soro e na kau sitimi, me 5 na kiupiti na kena balavu, ka 5 na kiupiti na kena raraba. Me taki veilevu na icabocabo ni soro e na yasana vava, ka 3 na kiupiti na kena cecere. Ia mo cakava na tutuna vava me balavu cake, ka me dua ga na tolo ni kau sa caka kina na icabocabo ni soro kei na tutuna vava. Ia mo botana e na parasa, mo cakava tale ga na kena sedre me biu kina na kena dravusa, kei na isivi sa taki kina na dravusa, kei na kena peseni me kau kina na dra me kureitaki, kei na kena qila ni lewe ni manumanu, kei na kena dari ni de ni bukawaqa. A kena iyaya kece ga mo cakava e na parasa. Mo cakava tale ga kina e dua na kena bai parasa sa cicila. Ia mo cakava ki na bai oqo e va na mama parasa e na tutuna vava. Ia mo virikotora ki ruku ni bati ni cabocabo ni soro, me yaco cake na bai cicila ki na veimama ni cabocabo ni soro. Mo cakava tale ga eso na ivua ni cabocabo ni soro e na kau sitimi, ka botana e na parasa. Ia me ra daramaki na ivua ki na veimama. Ia me ra tu na ivua mai na yasa ruarua ni cabocabo ni soro, me colati kina. Mo cakava e na veipapa me vakalomalomana, me vaka ka vakaraitaki vei iko e na ulunivanua, me caka vaka kina. Ia mo cakava e dua na rara sa vakabai me volita na vale ni Kalou, ki na yasana sa donuya na ceva, me so na isulu lineni ni wamuloci matailalai, me bai ni rara, me 100 na kiupiti na kena balavu e na yasana e dua, kei na kena duru me 20, kei na kedra qara parasa me 20. A iruberube e na veiduru kei na kedra veivau me siliva. Ia me vaka kina e na yasana sa donuya na tokalau e na kena balavu, me so na isulu e 100 na kiupiti na kedra balavu, kei na kedra duru e 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na veiduru kei na kedra veivau me siliva. Ia e na raraba ni rara sa vakabai e na yasana sa donuya na ra, me so na isulu me 50 na kiupiti. Na kedra duru me 10, ka 10 na kedra qara. Ia na raraba ni rara sa vakabai vaka ki na yatu i cake me 50 na kiupiti. Ia na isulu ki na dua na yasa ni katuba me 15 na kiupiti. Na kedratou duru me tolu, ka tolu na kedratou qara. Ia na isulu ki na yasana kadua me 15 na kiupiti, me tolu na kedratou duru, ka tolu na kedratou qara. Ia na isogo ni rara sa vakabai me 20 na kiupiti, ka me caka e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci, sa caka e na talitali sulu. Me va na kedratou duru, ka va na kedratou qara. Na duru kece ga sa volita na rara sa vakabai e na vakaivau siliva, me siliva na kedra iruberube, ka parasa na kedra veiqara. A balavu ni rara sa vakabai me 100 na kiupiti, kei na kena raraba kece me 50 na kiupiti e na yasana ruarua, ka 5 na kiupiti na kena cecere. Me lineni matailalai ni wamuloci, ka parasa na kedra qara. Me parasa ga na iyaya kece ga ni vale ni Kalou e na kena ivalavala kece ga, kei na kena ivakadei kece ga, kei na ivakadei kece ga ni rara sa vakabai. Ia mo vakaroti ira na Isireli me ra kauta mai vei iko na waiwai olive e makare sa lauvutu, me rarama vinaka, ka caudre tiko ga kina na cina. Me vakarautaka ko Eroni kei iratou na luvena e na vale ni veitavaki mai taudaku ni lati, sa donui e na kato ni vunau, me caudre mai e na yakavi me yacova na mataka, e na mata i Jiova. Me sa kena ilesilesi ka tawa mudu e na nodra itabatamata kece ga e na vukudra na Isireli. Wase 28. Ia mo kauti Eroni na tuakamu vei iko, kei iratou vata kaya na luvena tagane, mai vei ira na Isireli, me bete vei au ko koya, io, ko Eroni, ko Netapi, kei Epaiu, ko Eliesa, kei Icama, eratou luvei Eroni. Ia mo cakava e so na isulu tabu me nei Eroni na tuakamu, me vakaiukuuku ka me rairai vinaka. Ia mo vosa vei ira kece ga era sa lomavuku, ko ira ka'u sa vakasinaita e na lomavuku, me ra cakava na isulu i Eroni me vakatabui kina ko koya me bete vei au. Ia oqo na isulu me ra cakava: e dua na itaube, kei na efoti, kei na icurucuru balavu, kei na icurucuru balavu sa cula ki na iukuuku, na isala, kei na ivau ni tolona. Ia me ra cakava na isulu tabu nei Eroni na tuakamu, kei iratou na luvena, me bete vei au ko koya. Ia ko ira me ra kauta na koula, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai. Ia me ra cakava na efoti e na koula, e na ka pelu, ka lokaloka, e na ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci, e na cakacaka ni mataivuku. Me rua na kena wabale, me cula ki na tutuna e rua, ka cula vata kina. Ia na ivau talei ni efoti sa tiko kina, me caka vaka kina me vaka na kena ivalavala. Me caka e na koula, e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci. Ia mo kauta e rua na vatu onikisa, ka ceuta kina na yacadra na luve i Isireli. E ono na yacadratou e na vatu e dua, ka ono na yaca sa vo e na vatu kadua, me veitaravi me vaka na nodra sucu. E na nona cakacaka na matai dauceu vatu, me vaka sa ceu na mama, me ceuta vaka kina na yacadra na luve i Isireli e na vatu ruarua. Mo cakava me vakadeitaki e na qara koula. Ia mo tokara na vatu ruarua ki na wabale ni efoti, me vatu me ra nanumi kina na Isireli. Ia ko Eroni ena kauta na yacadra e na mata i Jiova e na tabana ruarua, me ra nanumi kina. Mo cakava tale ga e so na qara koula, ka rua na sinucodo e na koula dina, me tobe me vaka na wa qaliqali, ka bukia na sinucodo sa tobe ki na qara. Ia mo cakava na itaube ni veilewai e na cakacaka ni mataivuku. Mo cakava me vaka na icakacaka ni efoti. Mo cakava e na koula, e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci. Me taki veilevu e na yasana vava, ka me lobi rua. E dua na afa kiupiti na kena balavu, ka dua na afa kiupiti na kena raraba. Ia mo vonota kina na vatu sa vono, me va na yatu vatu, e matai ni yatu na satiusi, na topasa, kei na kapuquli. Ia na ikarua ni yatu na emeralita, na safaia, kei na taiamodi. Ia na ikatolu ni yatu na laikure, na aketi, kei na amecisita. Ia na ikava ni yatu na perili, na onikisa, kei na jasipa. Me koula ga na qara sa vono kina. Ia na vatu ena ceuti kina na yacadra na luve i Isireli e 12, me vaka na iceuceu ni mama. Io, na yacadra yadua me vaka na mataqali e 12. Ia mo cakava ki na itaube e rua na sinucodo e na wa koula dina sa tobe. Mo cakava tale ga ki na itaube e rua na mama koula, ka vauca na mama ruarua ki na tutu ni taube ruarua. Mo qai daramaka na sinucodo ruarua sa tobe ki na mama ruarua sa vauci ki na tutu ni taube ruarua. Ia na muana yadua sa vo ni sinucodo ruarua sa tobe mo bukia ki na qara ruarua, ka vauca ki na mata ni wabale ni efoti. Ia mo cakava e rua na mama koula, ka bukia ki na mua ni taube ruarua, e na tutuna e na yasana ki loma ni efoti. Ka rua tale na mama koula mo cakava, ka vauca ki na kena wabale ruarua ni efoti e rukuna, vaka ki na matana, me donuya na tikina kadua sa vauci kina, me toka e cake, ka toka e ra na ivau talei ni efoti. Ia me ra vauca na mama ni taube ki na mama ni efoti e na wa pelu, me toka e cake, ka toka e ra na ivau talei ni efoti, me kakua ni tasere mai na efoti. Ia ko Eroni ena kauta na yacadra na Isireli e na itaube ni veilewai me donuya na utona, ni sa laki curuma na tikina tabu, me ra nanumi tiko ga kina e na mata i Jiova. Mo tokara tale ga na Urimi kei na Cumimi e loma ni taube ni veilewai. Ia me donia na uto i Eroni, ni sa curu ki na mata i Jiova. Ia me colata tiko ga me donia na utona ko Eroni e na mata i Jiova na ka era lewai kina na Isireli. Ia mo cakava na icurucuru ni efoti ka me pelu taucoko ga. Ia e loma me dua na kena qara me curu kina na uluna. Me vakabatina na qara e na kena ka sa tali, me vaka na qara ni sulu ni valu, me kakua ni kadresu. Ia e na belena mo cakava e so na pomekaraneti e na wa pelu ka lokaloka ka kulakula, me volita na botona. Kei na lali koula e so me volita tale ga e na kedra maliwa. E dua na lali koula ka dua na pomekaraneti, e dua na lali koula ka dua na pomekaraneti me volita na bele ni sulu koya. Ia me vakaisulu kina ko Eroni me ia kina na nona itavi. Ia e na rorogo na kena tataqiriqiri, ni sa curu ki na mata i Jiova ko koya e na tikina tabu, ka ni sa curu tale mai, me kakua ni mate ko koya. Mo cakava tale ga e dua na tiki ni koula dina me mamare, ka ceuta kina, Sa tabu me nei Jiova, me vaka na iceuceu ni mama. Ia mo vauca e na wa pelu me tu e na mata ni sala. Ia e na tu e na yadre i Eroni, me colata kina ko Eroni na kena cala ni ka tabu era na vakatabuya na Isireli na nodra isolisoli tabu kece ga. Ia e na tiko ga e yadrena, me ra vinakati kina e na mata i Jiova. Ia mo cula vakaiukuuku na icurucuru balavu lineni matailalai. Ia mo cakava e dua na isala e na lineni matailalai. Mo cakava tale ga e dua na ivau ni tolona e na cakacaka vakaiukuuku ni matai ni culacula. Mo cakava tale ga na nodratou icurucuru balavu na luve i Eroni. Ia mo cakava na ivau ni tolodratou, ka cakava na nodratou isala me vakaiukuuku ka me rairai vinaka. Mo qai vakaisulutaki Eroni kina na tuakamu, kei iratou tale ga na luvena, ka lumuti iratou, ka buli iratou, ka vakatabui iratou me ratou bete vei au. Mo cakava tale ga vei iratou na tarausese lekaleka lineni, me tabonaki kina na yagodratou, mai na tolodratou ka yacova na sagadratou, me ratou kakua ni luvaiwale. Ia e na vakaisulu kina ko Eroni kei iratou na luvena, ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, se ratou sa torova na icabocabo ni soro me ia na cakacaka e na tikina tabu, de ratou sa cala ka mate kina. Oqo na ilesilesi vua vei ira tale ga na nona kawa ka tawa mudu. Wase 29. Ia oqo na ka mo cakava vei iratou me vakatabui iratou, me ra bete vei au. Mo kauta e dua na pulumakau tagane sa gone, ka rua na sipi tagane sa sega na kena ca, kei na madrai sa sega ni vakaleveni, kei na keki sa sega ni vakaleveni sa veiwaki vata kei na waiwai, kei na keki mamare sara sa sega ni vakaleveni sa boro e na waiwai. Mo cakava e na madrai droka ni witi vinaka. Ia mo virinoca ki na dua na sova, ka kauta vata kei na pulumakau kei na sipi tagane ruarua. Mo qai kauti Eroni kei iratou na luvena ki na katuba ni vale ni veitavaki, ka vakasilimi iratou e na wai. Mo qai kauta na isulu, ka vakaisulutaki Eroni e na icurucuru balavu, kei na icurucuru balavu ni efoti, kei na efoti kei na itaube, ka vauci koya e na ivau talei ni efoti. Ka vakaisalataka e na isala, ka vauca na isala tabu ki na isala koya. Mo qai taura na waiwai me ilumu, ka livia ki na uluna, ka lumuti koya. Mo kauti iratou tale ga na luvena, ka vakaisulutaka e na icurucuru balavu, ka vauci iratou e na ivau ni tolodra, ko Eroni kei iratou na luvena, ka vakaisalataki iratou e na isala. Ia sa lesi me nodratou itavi ga na cakacaka vakabete ka tawa mudu. Ia mo buli Eroni kei iratou na luvena. Ia mo kauta na pulumakau ki na mata ni vale ni veitavaki. Ia ko Eroni kei na luvena eratou na tabaka mada na ulu ni pulumakau e na ligadratou. Mo qai vakamatea na pulumakau e na mata i Jiova, mai na katuba ni vale ni veitavaki. Ia mo kauta e dua na dra ni pulumakau, ka boroya kina na tutuna vava sa balavu cake ni cabocabo ni soro e na nomu iqaqalo, ka livia na dra kece ga ki na vu ni cabocabo ni soro. Mo qai kauta na uro kece ga sa ubia na kena gacagaca, kei na iubi koso sa toka e cake ka toka e ra na yate, kei na kena ivi ruarua, kei na uro sa ubia, ka vakama e dela ni cabocabo ni soro. Ia na lewe ni pulumakau, kei na kulina, kei na dena, mo vakama e na buka waqa e taudaku ni tikotiko. Oqo na isoro ni valavala ca. Ia mo kauta na sipi tagane, ka me ratou tabaka na ulu ni sipi tagane ko Eroni kei na luvena e na ligadratou. Mo qai vakamatea na sipi tagane ka kauta na kena dra, ka kureitaka voli ki na icabocabo ni soro. Ia mo tavalaka na sipi tagane, ka vuya na kena gacagaca kei na yavana, ka tuva na kena veitikina kei na uluna. Ia mo qai vakama na sipi tagane taucoko e na dela ni cabocabo ni soro, sa isoro kama vei Jiova, a ka boi vinaka, sa ka e vakacabori e na bukawaqa vei Jiova. Mo qai kauta na sipi tagane kadua, ka me ratou tabaka e na ligadratou na ulu ni sipi tagane ko Eroni kei na luvena. Mo qai vakamatea na sipi tagane, ka kauta e dua na kena dra, ka boroya kina na mua ni daliga imatau i Eroni, kei na mua ni daligadratou imatau na luvena, kei na idovidovi ni kakana ni ligadratou imatau, kei na iqaqalo levu ni yavadratou imatau, ka volita na icabocabo ni soro, ka kureitaka kina na kena dra. Ia mo kauta e dua na dra sa tu e dela ni cabocabo ni soro, kei na ilumu, ka kureitaka vei Eroni kei na nona isulu, vei iratou tale ga na luvena, kei na nodratou isulu na luvena. E na qai vakatabui kina ko koya kei na nona isulu, kei iratou na luvena, kei na nodratou isulu na luvena. Mo kauta tale ga eso na tiki ni sipi tagane, na uro kei na bui na uro, kei na uro sa ubia na gacagaca, kei na iubi koso sa voleka ki na yate, kei na ivi ruarua, kei na kena uro, kei na tabana imatau, oqo na sipi tagane ni veibuli. Ka me dua na ibuli madrai, ka dua na keki sa caka kei na waiwai, ka dua na keki mamare sara, mai na sova madrai sa sega ni vakaleveni, sa tu e na mata i Jiova. Ia mo solia kece ga ki na liga i Eroni, kei na ligadratou na luvena. Ia mo yalovaka e na mata i Jiova me isoro e yalovaki. Mo qai kauta tani e ligadratou, ka vakama vata kei na isoro kama e na dela ni cabocabo ni soro, me ka boi vinaka e na mata i Jiova. Sa ka e vakacabori e na bukawaqa vei Jiova. Mo qai kauta na serena na sipi tagane ni veibuli i Eroni, ka yalovaka e na mata i Jiova me isoro e yalovaki. Ia e na kemu tikina oqori. Ia mo vakatabuya na serena sa isoro e yalovaki, kei na tabana sa isoro e lavelaveti, ni sipi tagane ni veibuli, koya sa na kei Eroni, kei na kedratou tale ga na luvena. Ia sa lesi ka tawa mudu me nei Eroni kei na luvena mai vei ira na Isireli, ni sa isoro sa lavelaveti, sa isoro lavelaveti mai vei ira na Isireli, mai na nodra isoro ni veivinakati, io, na nodra isoro sa lavelaveti vei Jiova. Ia na isulu tabu nei Eroni e na nodra tale ga na luvena era taravi koya, me ra lumuti kina ka buli kina. Na luvena sa bete me kena isosomi e na vakaisulu kina ka bogi vitu, ni sa curuma na vale ni veitavaki, me ia na cakacaka e na tikina tabu. Ia mo kauta na sipi tagane ni veibuli, ka vakasaqa na lewena e na tikina tabu. Ia ko Eroni kei na luvena eratou na kania na lewe ni sipi tagane, kei na madrai sa tu e na sova, ni ratou tu voleka ki na katuba ni vale ni veitavaki. Ia eratou na kania na ka oqo sa cabo me ibulubulu, eratou sa buli ka vakatabui kina. Ia me kakua ni kana kina e dua sa mataqali tani, ni sa tabu. Ia kevaka sa vo eso na lewe ni manumanu ni veibuli se na madrai me yacova na mataka, mo qai vakama e na bukawaqa na kena vo, me kakua ni kani, ni sa tabu. Ia mo cakava vakaoqo vei Eroni kei iratou na luvena, me vaka na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. Me bogi vitu ni ko sa ia tiko na nodratou veibuli. Ia mo vakacabora e dua na pulumakau e na veisiga kece ga, me isoro ni valavala ca, me ibulubulu. Ia mo vakasavasavataka na icabocabo ni soro, ni ko sa vakacabora oti na kena ibulubulu. Mo qai lumuta, me vakatabui kina. Me bogi vitu ko sa kitaka tiko kina na ibulubulu e na vuku ni cabocabo ni soro, ka vakatabuya. E na qai tabu sara na icabocabo ni soro, na ka kece sa tara na icabocabo ni soro e na tabu. Ia oqo na ka mo vakacabora e na dela ni cabocabo ni soro. E rua na lami sa yabaki yadua ga na nodra yabaki, e na veisiga kece ga. E dua na lami mo vakacabora e na mataka, kei na kena ikarua ni lami mo vakacabora e na yakavi. Ia mo vakacabora vata kei na dua na lami e dua na omeri madrai droka vinaka sa waki vata kei na waiwai sa lauvutu e 2 na paidi ka levu cake, kei na waini e 2 na paidi ka levu cake, me imadrali liviraki. Ia na kena ikarua ni lami mo vakacabora e na yakavi, ia mo cakava kina me vaka ki na imadrali laukana e na mataka. Ka vaka na kena imadrali liviraki, me ka boi vinaka, a ka sa cabori e na bukawaqa vei Jiova. Sa na kena isoro kama tiko ga e na nomudou veitabatamata mai na katuba ni vale ni veitavaki e na mata i Jiova. A tikina ka'u na veitavaki kina kei kemudou, me'u vosa kina vei iko. Ia ka'u na veitavaki mai kea kei ira na Isireli, ia era na vakatabui tale ga e na noqu serau. Ia ka'u na vakatabuya na vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, ka'u na vakatabui Eroni tale ga kei iratou na luvena, me ra bete vei au ko ira. Ia ka'u na tiko ga kei ira na Isireli, ia ka'u na nodra Kalou. Era na kila tale ga ko ira ni sa i au ko Jiova na nodra Kalou, ko koya ka kauti ira tani mai na vanua ko Ijipita, me'u tiko vata kina kei ira. Sa i au ko Jiova na nodra Kalou. Wase 30. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo me vakamai kina na ka boi vinaka. Mo cakava e na kau sitimi, me 1 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba. Me takiveilevu na yasana vava, ka 2 na kiupiti na kena cecere, e na duavata kei na kena kau na tutuna vava sa balavu cake. Ia mo botana e na koula dina na delana, kei na veiyasana sa volita, kei na tutuna sa balavu cake. Ia mo cakava kina e dua na batina koula e cake me volita, ka rua na mama koula mo cakava kina me tu e ruku ni batina, e na tutuna ruarua. Mo cakava e na yasana ruarua, ka me daramaki kina na ivua me colati kina. Ia mo cakava na veivua e na kau sitimi, ka botana e na koula. Ia mo vakatikora e na mata ni lati sa voleka ki na kato ni vunau, me donuya na icabocabo ni bulubulu sa taqa e dela ni kato ni vunau, a tikina ka'u na veitavaki kina kei iko. Ia ko Eroni ena vakama na kau boi vinaka ena veimataka kece ga, ni sa laki vakarautaka na veicina, me qai vakama e delana na ka boi vinaka. Ia ni sa tutuvaka na veicina ena yakavi ko Eroni, me qai vakama kina na ka boi vinaka, me boi vinaka tiko ga ena mata i Jiova, ena nomudou itabatamata kece ga. Dou kakua ni vakacabora kina e dua na ka boi vinaka tani me vakamai, se na isoro kama, se na imadrali laukana. Dou kakua tale ga ni livia ki delana na imadrali liviraki. Ia ko Eroni ena tauvi bulubulu ena tutuna sa balavu cake vakadua ena veiyabaki, ena dra ni soro ni valavala ca sa ia kina na ibulubulu. Me tauvi bulubulu ko koya e delana vakadua ena veiyabaki, ena nomudou itabatamata kece ga. Oqo na ka tabu sara me nei Jiova. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Ni ko sa wiliki ira na Isireli me vaka na kedra iwiliwili, me ra qai solia na tamata yadua na ivoli ni nona bula vei Jiova, ni ra sa wili. Me kakua kina ni tauvi ira na mate ca, ni ko sa wiliki ira. Sa vakaoqo na ka me ra solia, ko ira yadua sa lako kei ira era sa wili. E dua na wase ni sikeli ni sa wase rua, me vaka na sikeli ni vale tabu. E 20 na kera sa rauta e dua na sikeli. E dua na wase ni sikeli ni sa wase rua sa ka me cabo vei Jiova. Ko ira yadua sa lako kei ira era sa wili, ni sa 20 na nona yabaki se levu cake, me solia na ka oqo me cabo vei Jiova. Me kakua ni levu cake na ka era solia na vutuniyau. Me kakua tale ga ni lailai sobu na ka era solia na dravudravua. Me dua ga na wase ni sikeli ni sa wase rua. Ni ra sa cabora na isolisoli vei Jiova, me volia na nomudou bula. Ia mo kauta na ilavo ni veibuluti mai vei ira na Isireli, ka vota ki na cakacaka ni vale ni veitavaki, me ra nanumi na Isireli ena mata i Jiova, me ivoli ni nomudou bula. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo cakava tale ga e dua na taqi parasa, a kena itutu tale ga me parasa, me dau ivuivui kina. Ia me viri tu ena maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, mo qai sova kina na wai. A ratou na vuluvulu kina, ka vuya tale ga na yavadratou ko Eroni kei na luvena. Ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, eratou na qai vuluvulu ka vui ena wai, me ratou kakua ni mate. Se ni ratou torova na icabocabo ni soro me ia na cakacaka, me vakama na ka sa cabori vei Jiova ena bukawaqa, me ratou qai vuluvulu ka vuya tale ga na yavadratou, me ratou kakua ni mate. Ia oqo sa lesi vei ira me ra cakava ka tawa mudu, vei koya kei na nona kawa ena nodra itabatamata kece ga. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo kauta tale ga vei iko na ka sa talei ena isaluwaki, e 500 na sikeli mura dina, kei na sinamoni kamikamica me lailai sobu, me 250, kei na kalamo boi vinaka e 250, kei na kasia e 500 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu, kei na waiwai olive e 10 na paidi. Ia mo cakava me waiwai ni veilumuti tabu, na waiwai sa waki vata me vaka na kena ivalavala ni matai sa dau caka isaluwaki, ena waiwai ni veilumuti tabu. Ia mo lumuta kina na vale ni veitavaki, kei na kato ni vunau, kei na tepeli kei na kena iyaya kece ga, kei na itutu ni cina kei na kena iyaya, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na icabocabo ni soro kaba kei na kena iyaya kece ga, kei na itaqi kei na kena itutu. Ia mo vakatabuya me ra tabu sara, na ka kece sa tarai ira ena tabu. Mo qai lumuti Eroni kei na luvena, ka buli iratou me ratou bete vei au. Ia mo vosa vei ira na Isireli ka kaya, Oqo na noqu waiwai tabu ni lumu, ena nomudou itabatamata kece ga. Me kakua ni liviraki ki na yago ni tamata, dou kakua tale ga ni cakava e dua me tautauvata kaya, me vaka na kena iwakiwaki. Sa tabu oqo, ena tabu vei kemudou. Ko koya sa veiwakitaka e dua me tautauvata kaya, se livia e dua ki na tamata tani, ena muduki tani ko koya vei ira na kai nona. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo kauta vei iko na drega ni kau boi vinaka, na sitakite, kei na onika, kei na kalipeno, a drega ni kau boi vinaka vata kei na drega dina me vakamai. Me tautauvata na kena bibi yadua. Ia mo cakava me ka boi vinaka me vakamai, a ka sa waki vata me vaka na kena ivalavala ni matai sa dau caka isaluwaki. Sa vakamasimataki, sa savasava ka vakatabui. Ia mo tukilaka eso, ka virikotora ena mata ni kato ni vunau ena vale ni veitavaki. A tikina kau na veitavaki kina kei iko, me sa ka tabu sara vei kemudou. Ia na ka boi vinaka me vakamai ko na cakava. Dou kakua ni cakava vei kemudou e dua me vaka na kena iwakiwaki. Ena nomu ka tabu vei kemudou ka me nei Jiova ga. O koya sa cakava e dua sa tautauvata me boica, ena muduki tani vei ira na kai nona. Emeni.